Ìyànjú ìṣirò òbìrìkìtì kìíní. Ìrísí yìí ni à ń pè ní òbìrìkìtì. Kí ni mo pè é? Òbìrìkìtì. Ìlà tó yípo òbìrìkìtì yìí òun ni à ń pè ní àyípo, èyí tí yí ńlá dúró fún. Àárín gbùngbùn òbìrìkìtì yìí òun là ń pè ní oríkò. Òun nìyí, oríkò. Ìlà tó wá láti oríkò yìí tó lọ sára àyípo òun là ń pè ní ọwọ́jà. Kí ni mo pè é? Ọwọ́jà, èyí tí wí kékeré dúró fún. Òbìrìkìtì nìyí o lẹ́ẹ̀kan sí. Ìbéèrè: ṣírò àyípo òbìrìkìtì kan tí ọwọ́jà rẹ̀ jẹ́ 14 sẹ̀ntímítà pẹ̀lú lílo páì dọ́gba sí 2/7. Ìyànjú: àgbékalẹ̀ tó wà fún àyípo náà ni àyípo dọ́gba sí 2 lọ́nà páì lọ́nà ọwọ́jà. Ìyẹn ni yí dọ́gba sí 2 páì wí. Tí a bá fi 2/7 rọ́pò páì, tí a sì fi 14 rọ́pò wí, nǹkan tá a máa rí ni yí dọ́gba sí 2 lọ́nà 2/7 lọ́nà 14. 7 gé 14, ó lọ nínú 14 nígbà méjì. Ó dọ́gba sí 2 lọ́nà 2/7 lọ́nà 2. Ó dọ́gba sí 108 sẹ̀ntímítà. Nítorí náà, àyípo òbìrìkìtì náà jẹ́ 108 sẹ̀ntímítà. Ẹ ṣé púpọ̀.